Rijch'ariy, hermanoy, k'anka qaparishanña. Ari, hermanay, kay programanchej qallarikonqaña. Diosmanta Uyarikuna. Chuki fierromanta chujchuka. Manchay kusisqa kashani ujtawan Diospaj qelqanmanta yacharikuq hamusqaymanta. Qanri, hermano Benigno, imayna kashanki? Ay, noqapis, hermana Inocencia, may kusisqa kashani, imaraykuchus yacharikusunchaj sumajta Tata Diospaj palabranta. Aunque chiripis kachun, mana importancho, Tata Diospaj palabrantaqa yachakunallapuni kashan. Ari, hermano Benigno, ajinaqa mana chiritapis manchikunachu kashan, sinoqa Tata Dios qelqanmanta yachaykunallapuni kashan. Qan ñawirirqankichu Diospaj qelqanta? Ari, ñapis ñawirirqaña, ari kunanqa, a ver, rikuchisqayki kay mayqintachus ñawirirqancha rikuchisqayki. A ver, yacharichiway, mayqintataq yachakurqankiri? Pero ñawpaqtaqa uyarisunchik, a ver, kay Antoniota imachus pasarqa chayta. Allin p'unchay, hermano Antonio, mayta rishanki chujchukawan palawanri? Ah, buen día, hermano. Rishani chajitayman yaku qarparqoj rishani, larq'atawan allarqamuyman rishani, chaypaq kay picotawan palawan ima rishani, ya manaña paramuqtinqa yakituwanchis qarparquyman nispa larq'a allaq rirqushani. Waliq, waliq cha, allinpuni kan qarpanaykipaq sirvenqa larq'a ruwaruqtiyqa. Ari, bueno, noqa rirqullashaña, rato horas avanzarqushan. Ay, kunan chayaniña, kunan maymantataq qallarisaqri, kay kantumanta qallarikamusaq, larq'ata kunan sumaq ukhu allarpasaq yaku hamunanpaq hina. Ay, kunan qallarishaña, kay apurata ruwarqunay tiyan. Ay, pero rumillashinaqa hatun rumishin ch'ukuq tiyan, man chuki rumishin si mana kuyurimanchuqa picotallayta maltataykushani, tawan allatatasaq. Ay, p'akirpakun picote. Ari kapel iskay picotawan hamurqani kunan k'aq picotawanñataq allarisaq chayan mana chay p'akikunqachu. Ay, kay waq picotatawan ñas p'akakapullaniñataq, ancha durupuni hallp'aqa. Ay, kunan imanasaqtaq nacha kutisaq ari, uqtawan rantirqamunay tiyan ari, llaqtaman kutisaq chay rantirqakunas picota musuq picotawan chaywancha kutimuytawan ruwanallayta kanqa ari. Hermano Antonio, tukurpankiñachu, imajtin temprano ripushankiri? Mana, hermano, picotastacha p'akirani, iskaynin p'akirakun. Hallp'a libre duro rumilla kasqa chay p'akirpani iskayninta. Duro puncha hallp'a karqa, chantacha chujchukasniyki p'akirakun, imajtin p'akirakun, nichu sumaq chujchuka karqa? Mana sumaq picotasta rantikusqani ari, chay sencillo fierrosllamanta ruwasqa kasqa picotaqa, ratolla p'akirakapun ari. Ay, noqa mañarisqayki noqata duro chujchuka tiyan, fierromanta. Ay, qampaqta kasqa picotaqa, mañariway, chay picotawan rispa llank'arqamusaq, larq'ata ruwarqamusaq. Kayqa chujchuka, haku rina yanapamusqayki. Ay, noqapaq allarqapanki, chayta pasanqa larq'a, chajra qarpanay kashani. A ver, entonces, haku rina, haku. Kay kashtukum allamurqani ari, kay rumi p'akhapan, kay rumi allin durupuni kasqa, pachampi sayarpani kunan kay allin picotawan allarpaytawan pasarpachinchis yakutaqa ari. A ver, allaris, a ver. Ay, kay picotayki sumaq kallpayuq kasqa, duro kasqa. Ah, kay rumita p'akhan ari, kunan kay rumitaqa partirpani, kusa picotayki kasqa. Ari, durupuni chay chujchukaqa kallpaqchanta, chaywan kunan tukusunchik larq'ata allarpayta. Ay, sayk'urpani kay sumaq picotawan maytapuni allarpani kunan, sayk'urpani. Makisniytapuni ampulla urqurpariwasqa. Ampullastachu urqurpasqasun, pero kunan tukunchikña larq'a ruwaytaqa. Ari, kusallata ruwarqusqanchaq kay larq'amanta yaku kachaykunchik kunan, yakuqa kuririshan ari, sumaq corriente kuririshan. May sumaqpuni picotayki kasqa, mana nuq picotay hinallachu kasqa, nuqata llullaykuwan kari sumaq picota nispa, ashkhata pagachikuwan qullqitapis, hinatapis rantikurqani ari, kunan p'akirakun picotapis ari, kusalla qampata kasqa, hermana. Imayna rikch'asunki chay Antoniota imachus pasasqanta. Antonio larq'allananpi chukchuka rantikusqa, mana allin chukchukalla rantikusqa, barato, Chay hermanachi mañarin chay sumaq turu chukchuka chawan rato allaran, Chayman rikch'akuqta Jesucristopi creeqkunata chuki fierromanta hina sumaq chukiman tukuchin. Jesucristopi creesqanchikta. Llakikuna, ñak'ariykuna, nanaykuna ima qhatiriwaqtinchis Diospi atinikuspa sinch'ita sayanchaq. Diospaq yanapayninwan tukuy llakiykunata atipaspa chuki chukchuka hina kasunchik. Wawqiy, kawsayniyki imayna kasqantataq yuyanki? Chuki fierromanta hinachu? Q'impikuq fierromanta hinallachu kanki? Sichus llakiykunata atipashanki, creesqaykipi mana iskayrayaspa chayqa, chuki fierromanta hina kanqa kawsayniykiqa. Ajinata ninka Tata Diospaq palabranpi kay Efesios libropi iskay kaq t'aqapi chunka chijlayninpi imaraykuchus Diospaq ruwasqanmin kanchaq paytaq Cristo Jesuspi wakichiwarqanchik allin ruwaykunata ruwananchikpaq mayqinkunatachus Dios ñawpaqmantaña wakichirqa chaykunata ruwananchikpaq. Diospi atinikuspa pay yanapawasunchik ima llakiypipis thuruta sayananchikpaq. Hermana Inocencia, listuñachu kanki uj versículota yachakunapaq? Ari, hermano Benigno, listuña kani yachakunapaq. Kunan día yachakusunchik Efesios librota iskay t'aqata chunka chijllaypi. Imaraykuchus Diospaq ruwasqanmin kanchik. Paytaq Cristo Jesuspi wakichiwarqanchik allin ruwaykunata ruwananchikpaq. Mayqinkunatachus Dios ñawpaqmantaña wakichirqa chaykunata ruwananchikpaq. Kunan tiempo Diosta yupaychanachik, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachik. Kunantaq takirisunchaq kay q'umir seminariomanta chunka pusaqniyuq yupayninpi takirisunchaq. Hanaq pachamanta Señor Jesucristo, pay uraykamuspa cuentata mañanqa. Hanaq pachamanta Señor Jesucristo, pay uraykamuspa cuentata mañanqa. Munasqa hermano, imayna kashanki, chiriyasqallachu Diosta suyashanki. Munasqa hermano, imayna kashanki, chiriyasqallachu Diosta suyashanki. Chayrayku hermano, Señorpaq llank'ani, ama puñuspalla Diosta suyanachik. Chayrayku hermano, Señorpaq llank'ani, ama puñuspalla Diosta suyanachik. Munasqa hermano, imayna kashanki, chiriyasqallachu Diosta suyashanki. Munasqa hermano, imayna kashanki, chiriyasqallachu Diosta suyashanki. Tentación hamuqtin aswan qayllaykuna, pruebas hamuqtinpis sinchi sayaykuna. Tentación hamuqtin aswan qayllaykuna, pruebas hamuqtinpis sinchi sayaykuna. Munasqa hermano, imayna kashanki, chiriyasqallachu Diosta suyashanki. Munasqa hermano, imayna kashanki, chiriyasqallachu Diosta suyashanki. Munasqa wawqey, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.